Etsia lɔ. Ta wɔwɔ mete me zɔzɔ go. Oh, okay. Ta wɔwɔ zu video call. Miatenyigba lɔlɔ la onye wa ƒuasia miatɔgbewo tsɔ woƒe agemlele ta ƒoe na mi. So, Egba, Honorable Kwame Dzudzorli Gakpe, enye ame yi ke invite some selected media houses so how plus be ya atɔ the constituency affected communities yiwo ke etsia eɖe le egba ƒe ŋkekea. Mi yi ɖe Keta State School, mi yi ɖe Aŋlɔ State School, mi yi ɖe Tamoklobɔmɔ, mi va Adzido, mi va Vodza. Yi ke fi le afia mi le Kedzi Have dzi yi ke mi agbagba dzem be mia awɔ nui le afi yi ke ne ado gbe ne ame yiwo le afia kɔa ke mia yi ɖe Aŋlɔ afi aɖe nyigba yi ke woawo hã míese gɔme be woƒe akpadzraƒe yi ke nye teƒe yi ke nye afi ke wodze market mini market ɖe le afi ma katã etsi ƒo afi ma yi ke egba honorable member ke mi yi ge ayi ɖe aƒemɔ me katã ava kpɔ nu yiwo ke ta dze agba follow the channel on YouTube. YouTube. Ne mi kpɔm mi, mi subscribe to the channel on YouTube. Kple susu be wɔna yewo nanye nu yi ke akeke. Ta mi yi ne miakpɔ afi yiwo katã nu yiwo le le egba ƒe ŋkekea me la. Philip Abotsi le gbɔnye. Míese gɔme be wobe tsia eɖiɖim. Eyi ke miedze gɔme from day one leke ne kɔ kpɔe. Nya kpɔ be míawo gava kpɔ fiafia ɖeko wɔna abe ketsa ɖe me dzodzom wo ene. Ekpɔma. Gake zãmedo míayi ɖe ekɔku ke hakpala o. By Wednesday, Thursday, míakpɔ be ŋke adzɔ. Wednesday or Thursday, míakpɔ ɖa be nu ke adzɔ hã. Ne ekpɔ pila yiwo le afia godzia, akpɔ be ame aɖe xɔ permit eva rent pila ya le afia. Nu yiwo ŋdze kɔ sa gblɔm míele ya be ɖe dumeviwo míonyo ŋutɔ míaƒe nuwɔna yi na etsiwo teƒewo ɖem. Ekpɔma. Physical planning officers kple engineers ƒe dɔ nye ya be ɖe ne ame aɖe xɔ permit ya make a follow up. Akpɔ fi ko xɔ tum ɖo hã. Ɖo efia be ɖeko office anɔ amewo va permit xɔ go. That is it. That is it. Yi ke exɔ yiwo ɖo tutum wo hã emɔ mele wo dome yi ke woayi afi ke wo ame nato ayi teƒewo kɔa. It's one issue yi ke ame sia ame raise nu le keke ya me. Dze na subscribe to the channel and be part of this great family. Akpe. Miatenyigba lɔlɔ le gbegbe. Tenyigba wo nyonyo. Tenyigba wo gbegbe. Ale si nèle ƒo si gbe ƒo woanɔ ɖa. Tenyigba wo nyonyo. Tenyigba wo gbegbe. Ale si nèle ƒo si gbe ƒo woanɔ ɖa. Alo ata ata tó nù. Vida, vida. Wa ma kora, wa che utare. Meko dzɔ wokɔ wɔwɔe. Etsia lɔ. Ta wɔwɔ mete me zɔzɔ go. Oh, okay. Ta wɔwɔ zu video call. Hey. Tso, nyeme record wɔm alea. Míeva ɖo KG Havedzi Basic School me yi ke Honourable Dzidzɔli Gakpe be yeava kpe ɖa be leke etsia kɔ efu ɖem na woawo hã le afi ya ko magblɔ be míeɖo eƒua dzi eye míeyina ɖe Honourable suggest be woa close school for how many Edze be míadze wo close school for 2 weeks. Elabe tsi ƒu school ɖeviwo is dangerous.